Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театр бара нимкодьӧдіс видзӧдысьясӧс премьераӧн. Ӧнiӧсьсӧ сэтчӧс режиссёр Светлана Горчакова пуктіс Геннадий Юшковлысь «Му вежан лун». Авторлӧн тайӧ вӧлі медбӧръя пьеса, а пуктісны сійӧс дзик медводдзаысь. Ме ёна пыдди пукта Геннадий Анатольевичӧс, сы вӧсна мый сійӧ мортсӧ, мортыслысь пытшкӧсса олӧмсӧ зэв бура тӧдӧ. И меным сійӧ ёна кажитчӧ, меным ёна кажитчӧ, кыдзи сійӧ гижӧ прӧстӧ морт йывсьыс. Спектакльыс сы йылысь, мый сиктса йӧзыс оз жӧ кӧсйыны сетчыны лёкыслы, и кыдз мый вермӧны, старайтчӧны вӧчны, медым, старайтчӧны овны сідзи, медым тайӧ сьӧкыд олӧмас, ӧнія вежсьӧмъясас асьнысӧ аддзыны, и век жӧ мед налӧн олӧмыс тшӧтш бергӧдчас бурлань. Кодлӧн сійӧ артмӧ, кодлӧн оз. И гашкӧ, вӧлі кӧ тайӧ вежсьӧмъястӧгыс, гашкӧ, дерт жӧ эз артмы. Ставыс ӧд ас саяд. Геннадий Анатольевич Юшковӧс нимтӧны коми литератураын мэтрӧн. Гижӧдъясас тӧдчӧ олӧмсӧ аддзӧм, гӧгӧрвоӧм, сылысь гугӧ-бансӧ тӧдӧм. На серти позьӧ велӧдчыны овны, вежӧртӧмӧн примитны олӧмын лоӧм вежсьӧмъяссӧ да бергӧдны найӧс олӧм бурмӧдӧм вылӧ. Буретш та вӧсна Юшковлысь пьесаяссӧ пуктӧны и йӧзкостса, и профессиональнӧй театръясын. Юшковыдлӧн сэтшӧм гижан ногыс, быттьӧкӧ нӧ ӧтчыд лыддян сійӧ серамбан, а теша пытшкӧссас кӧ видзӧдлан, сэні бӧрдны окота мукӧддырйиыс. Вот тайӧ спектакльяс сэні петкӧдӧма быттьӧкӧ нӧ олӧм вывса гаж, мый сійӧ Троица, ставыс гажъялӧны, ставыс, но сійӧ гаж пырыс ми петкӧдлам став проблемасӧ йӧзыслысь. Сэтшӧм пыдын проблемаяс, особенно ӧтка нывбабаяслӧн, коді кагаясӧн колис да мый да, вот найӧ корсьӧны кутшӧмкӧ петас, оз аддзыны, сетчӧны юӧмла, вот. Сійӧ ӧні зэв важнӧй тор, деревняясад миян сэтшӧмыс зэв уна, вот сійӧ зэв страшно. Чолӧм, Валя. Валя, мый эськӧ? Мый кутан кӧ да кисьтасьны? Абу на. Сетчӧмаӧсь нин юӧмас да, сідз ӧд и полан. Да со, бабусь, кыдз. Мӧдтор на тэ эськӧ полан да. Настя, ӧй. Мыйысь? А мед соротӧ. А сылӧн Россия пасьталас нин гӧтыр. О, ме тані тай гӧтыртӧма. Ме баысь. А мый тай сідзкӧ дузъялан? Мися, мый вузалан чӧ? А мый эськӧ татӧні, гашкӧ, оз вузавны да, миян тай зепъясыд вӧснина. Онкӧ озыр бӧрся вӧтчы. Мича, бермуткаяс. А бермуткаяс, бермуткаяс. Трусик тай али мый али? Трусик вылад гожӧмнас. Венгрияын став нылыс татшӧмӧн ветлӧны. А, сэтӧн, гашкӧ, абу и ломъясь да, ок. Роза, ме? Миян ӧд он жӧ ведь тайӧ нӧкӧнася вӧрӧ. А оз кӧ тайӧ тӧдчӧ, кыті оз ковты. Ме да мӧдлясӧ, баба. Кутшӧма тай мунӧ ломлы да. Ньӧба кӧ эськӧ, а вот. А мый вылӧ и ньӧбан. Миян эшшӧ ик вӧлісны печи, айта сакар мешӧк вылӧ муныса. А меным мама сетыштліс, ковмас кӧ пӧ туй вылад али кытчӧкӧ ещӧ. Давай шыблай, шыблай. А ме потӧ. А вот. А вот. А вот тайӧ вот он я, что куш синмыс ю. Ӧтлаыныс. Вот ӧнія нывъястӧ оз ков верӧснаяс босьтнытӧ да, вот оз ков да. Пьеса действиеыс мунӧ сиктын му вежан лунӧ. Сэки пӧ муыс и ставыс вежсьӧ, выльмӧ. Геройяс выль олӧм водзын жӧ сулалӧны. Ӧтияс мырсьӧны-уджалӧны, бурджык олӧм перйӧны, кодлӧнкӧ тайӧ артмӧ, кодлӧнкӧ озджык. Автор зэв бура кылӧ йӧзлысь ловкылӧмъяссӧ да гӧгӧрвоӧ налысь сьӧлӧм дойсӧ. Артистъяслӧн зэв бура артмис пӧртны олӧмӧ режиссёрӧн сувтӧдӧм могъяссӧ да петкӧдлыны колана характер. Едрит мог жӧ эськӧ да. А, Господи помилуй. Вот юръянӧд и сиктаӧн, юръянӧд и сиктаӧн да. Татшӧм рузумнас нӧ лысьтам жӧ керкасьыд петны да, оз нӧ кокни руалӧм чайтны. Да ме пондылам. А оз нӧ синнастӧ нӧ сёйны видзӧднас кодкӧ вылад да. Господи, татчӧ мед и сатшкись синмыд да. Он кӧ эськӧ вежсьы. Ага, сёйысь кӧ ог кут вежсьыны. Он кӧ гортӧ игналасӧ тэнӧ ёг локытчыны. Господи, татчӧ сьӧлӧмыд и сувтас. Ага. Витя, да. Эн жӧ бара дивит. Менӧ эськӧ верман дивитны, тайӧс эн дивит. Да ог жӧ, да. Ну, юранаӧд веритан кӧ. Верита. Сійӧн мед ыкшасьӧ. Ага. Мед ог ыкшасьӧ, ог пӧжсьы татшӧм луннас. Тикӧ, ачым ог жӧ эшты, а он-ӧ петкӧдлы талы? А Семӧк юкмӧстӧ. Юр мыськалан ва пӧ тай колӧ да. Мама, ме сійӧ тӧрыт шула эг талун. А, тӧрыт вӧлі? Господи, ме на вунлася нин. Петкӧдлы, Витюк, петкӧдлы, ачым ог жӧ эшты, а ветлы да петкӧдлы. Петкӧдла, петкӧдла. Давай, петкӧдлы. Ветлы, ветлы. Ну, веськыда кӧ шуны, ме тайӧ первой спектакль кытӧн ме ворса том рольӧс. Сійӧ менам век ставыс вӧлі гырысь возрастнӧй рольяс. Дерт, вӧлі сьӧкыдджык, особенно походкаяс да мый да, но ме чайта да, мыйкӧ гашкӧ артмис, йӧзыс шуласны бӧрнас. Сьӧлӧм вылад осадокыс ёна пуксьӧ. Потому что артмӧ, мый сідзи сэтшӧм вӧлі емӧны сиктас олӧмыс. Водзын кӧть вӧлі ӧта-мӧдыслы мыйкӧ котсалӧны, да? А ӧні олӧны асьныс, ну, ӧта-мӧд вылӧ оз нин ёна, некод оз надейтчы, некод оз ёна отсав. Милиционертӧ ворсны абу ёна сьӧкыд, законтӧ кӧ тӧдан и майбыр, только наказывать ставсӧ и всё. Но миян тані милиционер быттьӧ оз кыдзи закон пыр ова, сійӧ бара жӧ корсьысьӧ аслыс олан ногсӧ быттьӧкӧ на, сійӧ тоже ӧтка морт, корсьӧ нывбабаясӧс, ставсӧ видзӧдалӧ. Зэв правильнӧй милиционер сійӧ, ӧні миян полиция, да сэки важсӧ милиция вӧлі. Здорово! Здорово! Ну-ка, ну-ка, ну, да тэ тай бара гажа, а? Валя! Валя, вот шукӧдӧн, сылы шукӧдӧн! А мый шулі? Да мый шуся, да муза шкетӧ, но! А ме ог и винаӧн. А кут? Со, вагон ставыс. А не ог еджыд дӧрӧмтӧ. Гӧтрасин кежлас. А? Так. Пакистанысь. А ылын на нин сэтчӧ. Гӧтрасьӧмӧдзыс. Быдтан на али мый? Добра. О! Пьесаас автор петкӧдліс сиктын сьӧкыд олӧмсӧ. Уджтымалӧм вӧсна унаӧн воштӧны олан туйсӧ, сетчӧны юӧмлы. Но му вежан лунӧ, муыс кыдз тшӧтш, унаӧн кӧсйӧны вежны и олӧмсӧ. Юысь Зуля Колялӧн чужӧ мӧвп босьтны му да вӧдитны сійӧс. Но вина голяыс оз сет тайӧс вӧчны. Чаня Саня тшӧтш кӧсйис олӧмсӧ босьтны кияс, дугдыны юны, лӧсьӧдны семья, быдтыны писӧ. Но мусукыс сійӧс ӧтдортіс. И ныв бара шудсӧ кутіс корсьны вина дозйын. Олег, шудын ничего уськӧмӧн тырмӧ. Чайтан, юсьыны. Саньӧс ог тӧд. Да видзӧдлы. Кытчӧ видзӧдлы? Ме вылӧ. Юсьӧмаӧдлӧн корӧвкодь чужӧмыд. Видзӧдлыны тай позьӧ. А олӧм кӧ лоас, и вом ог кут босьтлыны. Эн олӧмыд ас саяд. А тэ сайын абу. Тэ менӧ аскӧдыд эн катьтӧ, кылан. А вот и катьтӧ. Кырысьлан сьӧлӧмтӧ. Мешань на пи, да! Да петкӧдлы! Мый петкӧдла? Морт туйнӧ. Кагаӧн пӧ босьтӧма, шуа. Шулас. Шулас, лыддя. А песьыс ещӧ ӧд кӧзӧ. Ӧдйӧланькастӧ. Кодӧ тай куасьӧдлӧ сьӧлӧмӧ, йӧзыдлы сёрнитӧ, оз и кыскавны. Овдӧдӧ тэкӧд, да? Сэтшӧм нин ме тэнӧ восьта. Да. Эн эськӧ вӧвлы да. Мый нӧ ӧтнад? Кӧнӧсь нӧ мукӧдыс? Сай. Ну, сай. Мыйкӧ кӧлыштіс эз. Тэныд виччыс. Гортад али кытчӧ? Кытчӧ? Менам, гашкӧ, сёрнитӧ. Кывлі нин тэныд сёрнитӧ. А тайӧ эм на. О, пуксь. Саня. Саня, ме, гашкӧ, му босьта. Кутшӧм му? Кытысь? Совхозыслысь. Мый тэнад мусьыс? Кыдзи мый? Вӧдитны кута, а? Мун, сетас кодкӧ тэныд му. Или мый нӧ? Ме думысь, темаыс ӧд актуальнӧй сиктсаяслы, ну, сиктад, мый сійӧ кадӧ гижлӧма, мый ӧні, сійӧ дзиксӧ абу вежсьӧма нинӧм сиктын. И ме ачым сиктса морт, и мен сійӧ матысса, мыйла ме сійӧ аддзылі унаысь, и тӧда сэтшӧмыс, мый ме вермас лоны, кутшӧм найӧ йӧзыс, кодъяс юӧны, и кодъяс ӧтдортӧны юысьястӧ, и кутшӧм наяслӧн характерыс, и кутшӧм пытшкӧсаныс мӧвпъяс и отношение морт дорас. Думайта, да, и колӧ, наверно, лоны небыдджыкӧн йӧз дорад. Ме чайта. Колӧ, гашкӧ, отсӧгкӧ сетан, гашкӧ, мортыд и вежсяс. Ставыс асъя. Спектакляс ставыс тырмымӧн: лёкыс и бурыс, шогыс и шудыс, серамыс и синваыс, радейтчӧмыс и янсӧдчӧмыс. Став сьӧкыдлун вылас видзӧдтӧг войтыр олӧ водзӧ, уджалӧ, быдтӧ челядьӧс. Быдӧнлӧн аслас олӧм, аслас туй. Пьесаыс Юшковлӧн 85 вося юбилей кежлӧ лоӧ видзӧдысьлы бур козинӧн. О, гажа кӧ. Но-ка, кытысь нин бара? Коді сетіс? Гортӧ садьӧн на кольлін да. А не твоё дело. Дырджык эськӧ меным тэ рочасьнытӧ кутан. Вот дырджык рочасьтӧ меным, а? А ме, гашкӧ, асьтӧ тэнӧ гортӧ ог лэдз да. О-о. Кӧні гажӧдсӧ ни гажъяв, эн нин кут вӧтлыны да. Вӧта вот ме тэнӧ. Тайӧ уджӧн да. Быдтысьӧмӧн да гажтӧ эг жӧ тӧдлы, а ӧні кӧть татӧн садьӧс палӧдлышта.